Shalom. Selamat Paskah, selamat wari Minggu man banta kerina. Sope denga si benaken acara kebaktin i bas erpagi-pagi wari enda, ras pe guna menjaga ketertiben, mari alat komunikasinta sinonaktifken. Gelah kerina kari kebaktin enda banci erdalan alu mehuli. Mari kerina jemaat radu ras kita tedis guna menyambut barisan prosesi. Perpulungen enggo banci kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo, Minggu tanggal 5 April 2026. Bidang Koinonia Permata akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan tema Story of David pada hari Minggu, 5 April 2026, sepulang ibadah Minggu di ruang baca. Mari membaca Alkitab bersama. Si peduaken, akan dilaksanakan perpulungen Permata, Klasis Jakarta, Kalimantan, pada tanggal 11 April 2026 di GBKP Runggun Cililitan. Bagi Permata, silahkan mendaftar di WAG Permata. Akan dilaksanakan PA Permata pada hari Minggu, 12 April 2026, pukul 10.00 WIB di rumah Pendeta MK Sembiring. Informasi lengkapnya akan di-share di WAG Permata. Saitun. PA Saitun selanjutnya, PA gabungan ras Saitun GBKP Runggun Jampin ras Saitun GBKP Runggun Sukabumi, ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 9 April 2026, pukul 19.30 WIB, pengelayasi Pendeta EP Sembiring. Doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, 11 April 2026, pukul 07.00 WIB i ruang sermon, Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi, kehadiren kerina jemaat i bas doa pagi enda. Doa pagi ibahan man kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. PWG. Dalam rangka menambah pemahaman tentang teologia bagi jemaat, maka dengan ini Majelis GKI Bogor Baru mengundang jemaat Bogor Barat untuk mengikuti pendidikan teologia jemaat angkatan 18 yang akan dimulai di hari Sabtu, tanggal 25 April 2026 sampai dengan 22 Agustus 2026 pukul 8 sampai dengan 12.00 WIB di GKI Bogor Baru. Adangen 250.000 per orang ditanggung oleh Runggun. Bagi jemaat yang berminat, boleh mendaftar ke Diaken Bapak Abram Ginting ataupun ke sekretariat. Bidang diakonia. Diakonia karitatif irawat i bas tanggal 29 Maret sampai dengan 1 April 2026 i Rumah Sakit Siloam Manado, anakta Mikael Janfri Ginting, Sektor Yasmin. Paksana irawat i Rumah Sakit UI Depok, anakta Asher Sebayang, Sektor Yasmin. Paksana irawat i RSPAD, ruang bedah lantai 3, nomor 307, turang seninanta Pertua Nande Egi Manik, Sektor Cimanggu. Ngapuli ku keluarga Pertua Bapa Giani Sembiring, Sektor Sukadame, ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 8 April 2026, pukul 19.30 WIB i GBKP Runggun Bogor Barat, si mabai renungen Pendeta Melda Beru Tarigan, si mewakili Runggun, Pertua Bapa Lapanya Tarigan, mewakili kategorial MK Mamre. Selanjutnya DUB. Rapat anggota tahunan dan pembagian sisa hasil usaha ilakoken i bas wari Minggu, 12 April 2026, pukul 12.00 WIB i gereja, kenca dung kebaktin Runggun Bogor. Si berhak ngaloken SHU, emkap si pemena, masih menjadi anggota pada waktu RAT ilakoken. Enggo lunas iuren wajib tahun 2025. Lanai lit tunggaken peminjaman sada tahun ataupun di tahun 2024. Sekretariat. Sidang Majelis Runggun sekaligus rapat koordinasi bulan April ilakoken i bas wari Senin, tanggal 6 April 2026, pukul 19.30 WIB via Zoom meeting. Diharapkan kehadiran kerina emeritus, pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, tim verifikasi, panitia pengadaan tanah gereja, ras panitia Paskah. GBKP Majelis Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun periode tanggal 30 Maret sampai dengan 5 April 2026, bage pe Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun perjabun periode 30 Maret sampai 5 April 2026. Gelar-gelar tersurat i bas momonta, ikataken kami selamat ulang tahun man bandu kerina kekelengen kami, bage pe ulang tahun perjabun man kam kekelengen kami, Tuhan Dibata si masu-masu i bas ertambahna usia ketubuhenndu bage pe usia perjabunndu. Cibarem kuakap momo karena momo tambahen i bas minggu enda, e maka i bas kesempaten enda ibereken kami man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kam erkebaktin i bas gerejanta enda, mari reh kam ku lebe enda guna petandaken dirindu. Ipersilahken kami. Ya, mejuah-juah. Tuhan memberkati. Perkenalkan, nama saya Mikael Junet Inganta Sembiring, serta istri saya Novriana Elizabeth Sihombing. Kami tinggal di Sentul. Kemudian diberkahi juga dua anak, satu anak lagi sekolah minggu, satu lagi Joy sama saya. Saya saudaranya dari abang Bapak Helmi. Bapak Hemi, Bapak Hemi. Bapak Hemi. Beda-beda dikit nggak apa-apa lah ya. Beda-beda dikit nggak apa-apa. Mungkin itu yang bisa disampaikan. Tuhan memberkati. Ya, bujur man bandu enggo banci kam kundul. Ya, selamat mengikuti kebaktian di GBKP Rungkun Bogor Barat. Turang ras senina, Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, gelah kita mulihi nginget maka Jesus Kristus ngenca ngasup ngelawan dosa. DarehNa si nebusi kita i bas dosa nari. Jesus enggo keke. Ia enggo naluken kuasa dosa. Jesus menang. Kita imenangken nandangi kuasa dosa e, maka lanai kita nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Jesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi mpekena-kena kerina tinepana, mulihi bagi tangtangna ndube itepa Dibata. E maka, marilah kita bengket ku bas kebaktin enda guna ngataken bujur man Dibata, erkiteken kekelengenNa si mbelin, si enggo isehkenNa man banta. Perpulungen ipindoken tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 128, bait 1 ras 2. Akapna gelah arah kematenna banci italukenna Iblis si ngkuasai kematen. Perpulungen ipersilaken kundul. Berita Paskah ibuat arah Matius 28 ayat 1 seh 5. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes me Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Nggirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar, kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende, Kitab Ende-enden 128, bait si peteluken. Si dem alu dosa ras pengakun dosa. Mari kari siperdiateken baginta masing-masing. Turang ras senina, Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia erbahanca kita menang, naluken kuasa dosa doni enda. Pekeken Jesus mulai kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana, gelah perukurenta pe bagi perukurenNa si ermeteruk ukur, ncidahken kekelengen man doni enda. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, ninta lebe bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami kelepaken kami. Menggati kami la ngergaken perbahanenNdu si mehuli man kami. Megati ilupaken kami maka Kam enggo nebusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli, tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. Tek kami, kinilatungkun kami guna ngaloken keselamaten i bas Kam nari. Sabap nggeluh kami ikuasai dosa, kebiaren ras aru ate erbanca la meriah iakap kami i bas ndalani geluh enda. Sampati kami, o Tuhan, gelah kami ngasup nggeluh sentudu ras sura-suraNdu. Tole siakuken dosanta alu ngendeken Kitab Ende-enden 462 bait 1 ras si empatken. Alu mehamat asa bancina perpulungen ipindo tedis. Berita pengalemi dosa. Dibata enggo nipekapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusiNa dosanta. Iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta. IpetunggungNa kita ersembah man baNa. IsikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta, si ngakuken dosa, janah mungkuk i adep-adepenNa. Sikatakenlah bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Erdandanken perkuah ateNa si mbelin, iberekenNa man banta kegeluhen si mbaru, alu pekeke Jesus Kristus i bas si mate nari. Si enda mereken pengarapen si nggeluh man banta. 1 Petrus 1 ayat 3. Meriah ukurta sebab Dibata la nginget-nginget dosanta ras kesalahenta, ialemina kita dingen iangkatNa kita jadi anakNa. E maka, sipuji Ia arah ende-enden, Kitab Ende-enden 281, bait 1 ras peduaken. Dipersilaken kundul. Mari sibegiken persembahen lagu pujin i bas kategorial Mamre. Man kategorial Mamre ipersilaken. Dosangku enggo tebusNdu. I datas uruk-uruk Golgota, Kam enggo nebusi dosangku. DarehNdu enggo kap mambur, jadi kahul manusia si tek man baNdu. Kusembah ras kupuji me Kam, sedekah umur gelungku. Enda Berita Si Meriah, si tadingken si duria, dalanken pedana. I datas ulu-ulu Golgota, kanggo nebusi dosangku. Darehndu enggo kap mambur, jadi kawul manusia si tek man bandu. Kusembah ras kupuji me Kam. Sedekah umur geluhku. Enda Berita Si Meriah, si tadingken si duria, dalanken pedana. Kusembah ras kupuji me Kam. Sedekah umur geluhku. Enda Berita Si Meriah, si tadingken si duria, dalanken pedana. Enda Berita Si Meriah, si tadingken si duria, dalanken pedana. Terpuji gelar Tuhan arah lagu pujin i bas kategorial Mamre, si niwakili ndai Mamre sektor Cimanggu. Genduari seh kita ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas kitab Masmur 103 ayat 1 seh 5, enda silakoken secara responsoria. Kami kari ngogeken ayat ganjil, kam perpulungen ngogeken ayat si genep. Masmur 103 ayat 1 seh 5, si menaken, Kekelengen Dibata. I bas Daud nari, pujilah Tuhan, o tendingku. Tendi, kula, ukurku, pujilah gelarNa si badia. Ialemina kerina dosa-dosandu, dingen ipepalemna kerina pinakitndu. Alu kiniulin idemina geluhndu, desken rajawali tetap kam megegeh dingen nguda. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias, Bapa si erkeleng ate nandangi kami anak-anakNdu manusia. Tuhu meriah kal ukur kami, malem ate kami i bas wari enda. IsaksikenNdu man kami kerna keleng ateNdu. E me kap Kam Tuhan Dibata kami, si enggo reh i bas gelar Jesus Kristus, si mate guna nebusi dosa-dosa kami. I bas wari enda keke, ncidahken Kam enggo ngkalahken kerina dosa-dosa, ngalahken kerina kuasa-kuasa Iblis, ras mereken kemenangen man kami si erkiniteken man baNdu. Maka mari Tuhan, tetaplah hadir i tengah-tengah persekutun kami. Erkuasa Kam Tuhan, segelah enda jadi keriahen ukur man kami kerinana, terlebih kiniteken kami tambah paguh. Sebab percaya kami, sehabis gelap terbit terang. Di dalam kesusahan pasti ada sukacita. E maka mari Tuhan, i bas waktu enda, terangi kami kerina alu kataNdu, peseh man kami kerna berita Paskah, e maka pasu-pasuNdu kemahen kami. I bas dem kekurangen, tetap gegehNdu serta Tuhan, gelah ngasup ia nurikenca man kerina ngawani perpulungenNdu. Percaya kami Tuhan, Kesah Si Badia berotoritas i bas kami kerinana, maka kataNdu i bas paksa enda banci inyataken. Ngerana dage Kam Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus, kami kerina enggo sikap ndengkehkenca. Amin. Syalom. Mejuah-juah. Selamat Wari Paskah. Ya, kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta i bas Wari Paskah enda, wari kekeken Tuhanta Jesus Kristus. Maka Kata Dibata si seh man banta i bas Wari Paskah enda, e me kap ibuat i bas kitab Johanes, bindu 20 ayat 1 seh ayat 10. Ogeken kami kata Tuhan enda, mari kekelengen ni Tuhan banci ikutindu sekalak-sekalak bas pusuhndu. Johanes 20 ayat 1 seh 10, bagenda nina man banta. Kuburen enggo lume. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen, idahna pintu kuburen e enggo talang. E maka kiam ia mulihken. Ijumpaina Simon Petrus ras sekalak ajar-ajar si deban, ajar-ajar si ikelengi Jesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus, terus ia bengket ku bas. Idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe ampar uis si ibalutken ku takal Jesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e nari. Jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai, kenca idahna, tek ia. Tapi amin bage gia, lenga denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci lang keke i bas si mate nari. Kenca bage, mulihken ajar-ajar ku rumah. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi Kata Dibata, berita Paskah man banta i bas wari enda, sekali nari isapa kami kam. Selamat Paskah! Selamat Paskah! Jadi kekelengen ni Tuhan bagi biasa ya, sebab enda wari Paskah, wari kemenangen man banta, sebab Tuhanta Jesus Kristus enggo naluken kematen, enggo nasapken kita i bas dosa-dosa nari, e makana pas kari kami ngatakenca, "Selamat Paskah." Jawabndu, "Yesus sudah bangkit, percayalah." Ya, Yesus sudah bangkit, percayalah. E maka sapa kami kam kerina kekelengen kami, selamat hari Paskah. Selamat hari Paskah. Dan silahkan salam-salaman kam, kaus kemuhun. Ya, muka belakang boleh. Iya, kekelengen ni Tuhan. Paskah adalah sukacita besar bagi kita orang percaya. Ya, Paskah adalah sukacita yang luar biasa bagi kita seluruh umat manusia. Sebab i bas piga-piga wari enda melenget meriso kal siakap, sebab siperingeti wari kematen Tuhan Jesus Kristus kerna dosa-dosata. Tapi meriah ukurta kekelengen ni Tuhan, sebab Tuhanta Jesus la italuken kematen, tapi sebalikna, kuasana cidahkenna man banta, italukenna kematen e. Yang harusnya kita yang menanggung semua hukuman dari dosa itu, tapi Tuhan kita Jesus yang menggantikan kita, ras i bas wari enda icidahkenna kuasana man banta, bahwa Dia Tuhan yang kita sembah, bukan Tuhan yang mati. Bukan sebatas pahlawan yang berjasa, tapi Dia adalah juru selamat kita. Ya, e makana patut kal kita ermeriah ukur. E makana engkai ning kami ndai senyum, ya, bersukacita, kami pe idahndu semangat kami i bas menaken khotbah enda, sebab berbeda kin sekalenda. Meriah tuhu ukurta i bas kita ngerayaken wari Natal, me bage? Ya. Wari Natal meriah ukurta sebab engkai tubuh Juru Selamat man banta, me bage? Puji Tuhan ninta. Tapi Paskah itu lebih dari itu lagi kekelengen ni Tuhan. Akap kami rebih arah khotbah Pendeta Barus pe enggo cukup jelas man banta. Bahwa kalau tidak ada kebangkitan, maka sia-sialah iman kekristenan. Tapi iman kita itu menjadi sebuah iman karena ada hari ini, hari Paskah. E makana kekelengen ni Tuhan, tidak heran kita, dan supaya tahu kita jawabannya, kenapa kita beribadah setiap hari Minggu. Ya, karena Yesus kita bangkit di hari Minggu. E makana kita kalak Kristen, nai-nai nari mulai kin keke Tuhan Jesus, enggo kita erkebaktin wari Minggu bagenda rupana. Dalam artian kita memperingati bahwa Kristus sudah menang mengalahkan maut, mengalahkan si iblis. Bagi nina ndai i bas kitab Heber 2 ayat 14b si ogeken pertuata, ya. Yesus mati mengalahkan iblis. Si awalna ia si ngkuasai manusia, tapi arah kematenna keke ia enggo talu ibahanna iblis, lanai berkuasa i bas kegeluhen enda. Maka patut kita ngataken bujur, patut kita ermeriah ukur, dan percayalah karena itu. Dan tema kita hari ini kekelengen ni Tuhan, nina tek nandangi kekeken Jesus. Percaya dengan kebangkitan Yesus. Menarik tema enda. Diajak kita percaya dengan kebangkitan Jesus. Dalam artian berarti ada yang tidak percaya ini, kan begitu ya? Ada yang tidak percaya dengan kebangkitan Tuhan Jesus Kristus. Dan benar, Bapa nande turang senina, sejarah membuktikan, mulai kin Jesus keke, lit nge kelompok-kelompok si la tek ia nandangi kekeken Tuhan Jesus e. E makana piga-piga, ya, pendapat-pendapat mengatakan bahwa tidak ada itu kebangkitan Tuhan Jesus. Murid-muridnya berhalusinasi karena kesedihan si mesangat i bas paksa si e nina. Labo lit e nina. E maka lit ka piga-piga ngatakenca, labo Jesus kin isalibken sanga e nina. Jesus cibuni ia, labo ia isalibken, maka si mate labo Jesus nina ka deba-deba. Lit ka ngatakenca, ketika ada anggur asam yang diberikan kepada Yesus, itu bius itu. Sehingga Yesus labo mate, pengsan ngenca nina. Ya. La kap ndu ngeri pengsan ngenca nina, pingsan. Ya. Cuma pingsan itu nina. E maka labo ia tek kekelengen ni Tuhan, bahkan sampai sekarang pun. Ya. Dalam dunia modern sekarang pun banyak ahli-ahli berpendapat bahwa tidak mungkin. Sebab hal ini tidak bisa dibuktikan secara ilmiah nina. Ras ngatakenca bahwa tidak ada bukti-bukti secara empiris. E maka labo kalak tek. Ras kekelengen ni Tuhan tidak bisa memang kita pungkiri, dunia mengajarkan kepada kita bahwa percaya itu kalau ada data. Kan begitu ya? Bisa dilihat, bisa diteliti, bisa diuji, dan bisa dibuktikan secara ilmiah. E makana adi siidah pe kebiasanta bas doni enda, kita percaya sebuah obat kalau sudah diteliti. Sudah diuji klinis, me bage nge enda ya, maka akan dikeluarkan obat itu. Demikian juga kita percaya sebuah teknologi, kalau sudah terbukti bekerja dengan baik. Kita percaya kalau berita itu benar, kalau berasal dari sumber dan fakta yang valid. Bagem kebiasaan doni ngajarkenta man banta. Harus ada analisa, diverifikasi, baru bisa dipercaya. Dan itu baik, ya, tidak salah. Tapi kekelengen ni Tuhan beda dengan kita. Ya. Iman Kristen mengatakan bahwa sekalipun kita tidak melihat, tapi kita percaya. Ibrani 11 ayat 1 mengatakan, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ras enda teguren Tuhan Jesus man Tomas, me bage nina, "Berbahagialah orang yang tidak melihat tapi percaya," nina. Tapi kekelengen ni Tuhan, firman Tuhan kita pada hari ini, kitab Johanes, sekalipun iman Kristen mengatakan bahwa adi pe labo siidah kal tek kita em makana kiniteken gelarna, tapi kitab Injil memberikan bukti-bukti yang valid kepada kita bahwa kebangkitan Kristus Yesus itu benar adanya. Dan itu diterangkan lewat firman Tuhan kita pada hari ini. Coba kari diperhatikenndu, teks kita ini, judul kubur Yesus kosong itu, keempat Injil menyaksikannya. Ya. Di keempat Injil itu ada ceritanya, ada kisah ini. Kalau kita lihat nanti Alkitab kita. Tidak hanya Johanes pasal 20, tapi ada juga Matius 28, Markus 16, Lukas 24. Empatna. Tidak ada yang miss dengan berita ini, tidak ada yang kosong dengan berita ini. Bahkan adi perhatikenndu saling melengkapi ia, kekelengen ni Tuhan. Ya. Makana perlu kari baca kai nina Matius, kai nina Markus, kai nina Lukas, ras kai nina Johanes, saling melengkapi kerina. Ada bukti-bukti dan ada saksi. Enda ndai si ituriken man banta bahwa kai nina ndai erpagi-pagi si lampas, Maria Magdalena bengket ia ku kubur Jesus. Erpagi-pagi lampas jenda bahasa aslina e maka proi. Ya, dalam bahasa Yunani, kalau proi itu antara jam 3 pagi sampai jam 6. Pagi-pagi lampas. Ras adi sidengkehken rebih bahan khotbahta dari Lukas pasal 23, ketika Yesus mati, ada dua sosok atau tokoh, ya. Baik Jusup dari Arimatea dan juga diceritakan diberu-diberu si setia ngikut Jesus i Galilea nari. Jadi nina, pas wari Jumat Jesus mate e, sope denga wari Sabat jam 18.00, ipesikapna enggo rempah-rempah nina. Tapi karena jam 18.00 itu sudah hari Sabat, dan hari Sabat itu orang Jahudi tidak bisa beraktivitas. Bagi kalak Nyepi bas bali, la banci erkai pe. Tapi murid-murid yang perempuan pada saat itu sudah menyiapkan rempah-rempah. E maka perban lenga banci irempah-rempahina Jesus paksa si e, e makana ersura-sura ia, lepas hari Sabat, hari Minggu si lampasna kari kami berkat ku kubur Tuhan Jesus. Sebab nai lenga lit formalin, ya, lenga lit formalin. Tapi kalau mau kita perlengkapi lagi nanti cerita tentang wari si rebih Sabtu Pengharapan, selain Yusuf dari Arimatea, ada satu lagi mahkamah agama Sanhedrin yang ikut bersama Yusuf dari Arimatea menguburkan Yesus, e maka Nikodemus. Dan dia menyiapkan 30 kilo minyak mur ras gaharu nina. E maka dung kenca Jesus ipenusur arah kayu salib, e makana reh Yusuf ras Nikodemus enggo ibalurina Tuhan Jesus arah minak mur ras gaharu. E makana itutupna alu kain lampin warna putih nina, me bage nina. E makana itamakenna bas kuburen si lenga pernah ise pe je ikuburken nina. Em kekelengen ni Tuhan. E makana pagi-pagi lampas. Ras kekelengen ni Tuhan, ketika Maria Magdalena ini berangkat ke kubur Yesus pada saat itu, bukan karena iman yang teguh pada saat itu. Labo. Labo perban enggo tehna Jesus keke, lang. Tapi justru pada saat itu ada kesedihan yang luar biasa perban Tuhanna enggo mate, bage me ia. Kekelengen si mbelin kal man Tuhan Jesus. E makana amin gia deberu pe ia, lampas erpagi-pagi pe la ia mbiar berkat ku kuburen, bage me ia. Kita kadang-kadang terang pe wari e mbiar kita me bage. Enca si man dahin e kadang orang tuata misalna, ilo pada lampasta nak ya, ih, kuburen kal lit ertemanta ninta ka. Maria jam 3 pagi atau sampai jam 6 pagi, dan biasanya itu masih gelap hari memang. Dan menarikna kekelengen ni Tuhan, adi bas kitab Johanes enda, gelar Maria Magdalena ngenca belaskenna me bage. Tapi kalau kita buka nanti di kitab-kitab Injil yang lain, Maria Magdalena itu tidak sendiri. Ada Maria ibu Yakobus, ada Johanna, ada Salome, ya. Bahkan kalau kitab Lukas itu menunjukkan bahwa banyak lagi perempuan-perempuan murid-murid Tuhan Yesus yang pada saat itu ikut di pagi-pagi lampas e. Banyak nina. Tapi adi siidah bas kitab Johanes, sekalak ngenca tempa. Tapi kalau kita teliti lagi tadi dengan kalimat-kalimat yang disampaikan oleh Maria, katakenna man ajar-ajar bahwa enggo ibuat kalak Tuhan nina, i bas kubur nari. La ieteh kami, nina me bagi nina ya. La ieteh kami, dalam artian Maria tidak sendiri. La ieteh kami, berarti rame situhuna paksa si e ia, nterem. Tapi Johanes punya alasan kekelengen ni Tuhan. Kenapa dia hanya membuat satu nama? Karena setelah itu, ya, setelah Maria sampai di kubur lalu dia lihat kuburan Tuhan Yesus kosong, e maka mis ia kiam nina. Mis ia kiam, katakenna ka man ajar-ajar Tuhan Yesus si deban, e maka ada nama Petrus dan temannya, murid yang dikasihi Yesus. Maka diyakini Petrus dan Yohanes. Dan bagi orang Yahudi, dua orang saksi saja sudah sah. Ya, e makana Johanes luar biasa kal cara ia nuriken kerna kekeken Tuhan Jesus enda. Gelah tek kalak, khususna paksa si, ya. Ada Maria Magdalena, jelas bana gelarna, e maka lit Petrus ras temanna, e maka Johanes diyakini saat ini. Siidah uga dung kenca Maria nuriken bahwa, "Ih, lanai lit Tuhan," me bage, sengget ia. Mamang atena. "Labo teh kami ku ja ia ibaba." Jadi seolah-olah memang ada pemahaman mungkin diambil orang Yahudi, ya, para mahkamah pada saat itu, atau prajurit Romawi. Tapi kekelengen ni Tuhan berdasarkan fakta, itu hal yang mustahil. Kenapa? Karena kubur Yesus pada saat itu ditutup oleh batu yang sangat besar. Sangat besar. Nina kemungkinan besar berat batu kuburan Tuhan Yesus e 1,5 sampai 2 ton. Bage beratna. Ya. E makana adi si nenda ras si begiken ndai, si ogeken pertuata, maka banci begerak batu e nina ndai terjadi linur nina me bage. Terjadi linur ras malaikat Tuhan i surga nari nusur, ia me kap si pepiser batu e nina. Dalam artian ada fenomena ilahi yang terjadi, maka batu e banci bergeser. Sengget ia, engkai maka banci lanai lit Tuhan Jesus. Tapi kekelengen ni Tuhan, ketika Petrus dan temannya datang pada saat itu, adi siidah ya, si awal kal seh situhuna nina temanna, ataupun Johanes dalam hal ini. Jadi lit ka tafsiran mengatakenca ngudan Johanes asangken Petrus. E makana gegehen Johanes kiam, e maka leben ia seh. Itu satu, ada tafsiran yang mengatakan demikian. Tapi lit ka ngatakenca bahwa Petrus lit keraguan-keraguanna, e maka la pedesa kal ia kiam. Maka agak terlambat ia, sebab ia me kap murid Tuhan Jesus si baru denga mersoken Jesus, me bage. E makana agak-agak ragu ia, mbiar ia. E maka leben Johanes. Tapi lihat, ya, sekalipun Johanes yang duluan sampai nina, ia tungkirkenna saja nina. Tungkirkenna saja dalam artian, takalna ngenca masukkenna ku bas kuburen me bage. Payo tuhu, tinggal kain dia lihat. Tapi Petrus mis ia masuk ku bas. Dan dia menyaksikan, tidak hanya kain yang membalut tubuh Tuhan Yesus yang tinggal, tapi juga yang membalut kepala Tuhan Yesus juga ada terletak di situ, kekelengen ni Tuhan. Ras adi si begi informasi ya, kain lampin itu sampai sekarang ada. Walaupun sampai sekarang itu menjadi perdebatan, terletak di Turin, Italia. Je isusun. Itu panjangnya sekitar 4,3,6 kali 1,1. Ras nina enggo segala macam teknologi ilakoken, entah serbuk emas kah, sinar X lah, ras si debanna nina, dari semua penelitian, alat-alat yang dipakai untuk melihat kain Turin enda nina, itu semua mencirikan jejak-jejak yang ada di kain itu adalah gambar-gambar memang orang yang disalibkan, luka-lukana bage me ia. Jadi kekelengen ni Tuhan, berdasarkan kai si ituriken bas kitab Johanes 20 enda, lanai lit situhuna alasenta la tek. Benar? Ya. Jangankan dulu berbicara secara iman, berdasarkan fakta, berdasarkan data pun, para penulis-penulis kitab Injil yang dikuasai oleh Roh Kudus pada saat itu jelas menceritakan kepada kita kai si terjadi i bas waktu 2000 tahun si lewat e. Ada fakta-fakta, ada data-data, bahkan ada saksi. Lebih dari dua orang yang menjadi saksi. E maka lanai bo lit alasan bas kita, "Tuhu nge keke Tuhan Jesus, ntah lang ya," ninta. Tapi bagi setiap orang percaya, kita harus betul-betul menerima ini. Ras kekelengen ni Tuhan, selanjutnya la hanya sebatas percaya. Ya. Kai nina Yakobus, iman tanpa perbuatan pada hakikatnya mati. Melala nge kalak si erkiniteken, tek ia Jesus enggo keke, tapi la teridah arah perbahanenna, la teridah arah tingkah laku kegeluhenna. Maka i bas wari enda kekelengen ni Tuhan, Jesus enggo keke. Kita enggo menang. Kita enggo iselamatken i bas kuasa-kuasa dosa nari. Iblis enggo talu. Em biasana kata-kata si peseh adi tiap kita memperingati wari Paskah. E maka bahanlah enda jadi spirit baru bas kita kerina kekelengen ni Tuhan. Yesus itu sudah bangkit, kita sudah menang. E makana mari bersukacitalah, berpengharapanlah. Rebih kuakap luar biasa kal Pendeta Barus nuriken kerna kata Dibata. Jujur saja ningku, la ngenca kam, aku pe megegeh ngaloken kata Tuhan bas panditata ndai bage me ia. E maka rugi kal si la hadir. Rugi kin. Luar biasa. Mantap kapndu Pendeta Gilbert, mantapan ka Pendeta Barus enda. Mantap kapndu Pendeta Marcel, iyo mantapen ka ia kapndu. La lit kuakap rebih la tawa ngakak. Arah kerina turi-turin, ilustrasi ras kai kerina ipeseh pandita kita, tapi nggak tinggal hanya ketawanya. Tapi iman kita betul-betul dikuatkan lewat firman Tuhan yang disampaikan kepada kita. Me bage rebih. Bagi ningku ndai, ula lebe kam, aku pe luar biasa kal dangat dikuatkan. Jujur, ketika tawa kita soal bapa ras anak disabilitas ndai, me kakak, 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 kakak nina, kita pe tawa ka. Tapi jujur, ketika dia bilang, "Tandaindu ise anak si cacat e," nina, "Aku ras kam," nina, misa ku ngandung. Jujur. Payo tuhu bage bas ukurku. Bicara terbatas kal pe kita nina. Tapi kalau kita selalu berusaha berbuat yang terbaik untuk Tuhan, bage nina Tuhan man banta nina. Itu Paskah. Ya, itu iman. Me bage kekelengen ni Tuhan. La ngenca haleluya, kupuji Tuhan. La ngenca sebatas e. Tapi juga harus terlihat dari keseharian kita. Dari keputusan-keputusan yang kita ambil, cara rukur kita. Idah min bahwa kita ini sudah menang. Ya. Lanai kita jadi tawanan-tawanan duniawi. Lanai kita jadi tawanan-tawanan perbebenta. Sebab jelas kal kap kami, ya. Minggu-minggu Pasion kita dihantarkan, betul penderitaan itu ada. 7 minggu kapndu. Ya, la kapndu latih kal e. 7 minggu kita diingatkan penderitaan itu ada. Yesus mengalami itu. Mengalami kiniseran ia. labo tanggung kiniseran si harus ialokenna, sampai dia harus berkeringatkan darah ketika berdoa di Taman Getsemani. Perban latihna ukurna ngidah situasi doni enda. Tapi kekelengen Tuhan, ada pengharapan yang tetap diberikan kepada kita. Maka wari enda menang kita. E maka marilah jadi mental-mental pemenang. Ya, jangan jadi mental-mental pecundang. Bage min kita anak-anak Tuhan enda ngawani GBKP enda. Jadi mental-mental pemenanglah kita. Dalam artian bukan dalam maksud ngajak kita sombong kita, "Enda aku, enda aku," labo bage. Tapi mental-mental pemenang itu adalah dia tahu melakukan yang terbaik. Ya. Sekalipun lit latihan-latihan si mberat, tutus atena. Semangat ia. Iberekenna si terbaik. Bagem ia kekelengen Tuhan. Tambah si kataken Tuhan ka man banta bahwa penderitaan-penderitaan, kesusahan-kesusahan yang kita alami itu labo gelgel. This too shall pass. Aku kesaksin aku, hampir piga-piga wari mulai pendeta Tananta sakit ya. Aku e saja lalap kukirim man bana ku WA. Ingat bang, this too shall pass. Ya. Bahwa apa yang terjadi hari ini labo bage lalap bage mia. Akan ada kebaikan-kebaikan, perubahan-perubahan yang lebih baik lagi ke depan. Amin gia labo terantusisa kal. Tapi percaya kita itu. Karena Tuhan kita sudah menyatakan itu kepada kita lewat kekekenna. E maka selamat Paskah kekelengen Tuhan. Selamat Paskah. Ya, Yesus sudah bangkit, percayalah. Dan tunjukkanlah iman percaya kita itu lewat tingkah laku kita, bagaimana kita menyenangkan hati Tuhan. Mulai i bas jabuta masing-masing, mulai ka ku tengah-tengah i bas kita berkomunitas, i bas inganta erdahin, i tengah-tengah gereja. Ras jujur kap kami ya, luar biasa kal idah kami perkembangan-perkembangan kekristenan zaman genduari enda. Wari Paskah bagenda enggo kerina kalak ikut ermeriah ukur. Aku awal-awal 2 tahun si lewat, kita kuakap si hebatna. Maksudku ngatakenca, luar biasa kal waktu kita Paskah, meriah si bahan. Me bage, dekorasi pe la tanggung. Tapi coba kalau kam perhatikan sekarang media-media sosial. Ih, enggo bage ka bas pusuhku. Enggo kap, la kap japahna kami enggo ndai pe bage bas ukurku. Karena ternyata, ya, sudah semakin banyak orang yang merasakan pentingnya esensi dari Paskah ini. Bage me ia kekelengen Tuhan. Maka harapan kami, la ngenca perayaan-perayaan saja si lebih si bahan. Ini kalau panitia luar biasa ya. Kuakap dibanding panitia Natal, panitia Paskah ini yang paling lelah ini ya. 7 minggu, belum lagi sebulan sebelumnya harus merancang semuanya. Kan begitu ya. Dan harus berapa sesi diaturkan ibadah. Mulai dari Passion sampai nanti kenaikan Tuhan Yesus. E ka lebihna kita Bogor Barat enda. Kita la ngenca seh wari enda, kari kenangkihen Tuhan Jesus pe sirayaken. E lebih ka kari bahan panitia, me bage panitia. Sebab nangkih kap Tuhan Jesus ku surga, ya, kembali ia ku singasanana, me harus sirayaken alu meriah ukur, kan gitu ya panitia ya. Dan panitia kita Permata, puji Tuhan. Luar biasa Tuhan memakai Permata kita ya. E maka idahndu pe pakena talenta-talentana guna muji Tuhan. Dan harapan kita, bali-bali kang bagi Natal enda, la ngenca pesta sada wari. Sukacita kita, semangat kita, pengataken bujur kita man Tuhan i bas kebangkitanNa, la ngenca pesta sada wari. Tapi e min jadi gaya hidup kita, hari-hari yang kita jalani. Semangat Paskah itu terus kita hidupi kekelengen Tuhan. Gelah ngasup kita tetap memberikan yang terbaik bagi kehidupan ini. Amin, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu, sukacita Paskah. Kam enggo keke naluken kematen, naluken kerina kuasa-kuasa dosa, naluken kuasa Iblis. Maka enda keriahen ukur si mbelin bas kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan. Ngatakenca man kami, kami enggo bebas, kami enggo jadi pemenang. Tapi ajari kami, Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kemenangen e, tetap enda icidahken kami arah kiniteken kami si tutus man bandu Tuhan kami. Ras jadikan Tuhan semangat Paskah enda jadi semangat harapan baru i bas kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Gia melala tantangen, gia melala perbeben, gia melala kiniseran, gia melala kesusahan-kesusahan ras kebiaren si harus ihadapi kami. Berita Paskah ngatakenca, ola mbiar, Tuhan Jesus enggo keke, maka kami pe enggo menang. E maka tek kami Tuhan, ialoken kami Berita Si Meriah enda, terpuji Kam i bas gelar Jesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan radu ras kita tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari sidengkehken sada persembahan pujin i bas tim lonceng gereja nari. Terbegi sora lonceng, erlebuh rumahna nari. Katakenca, tadingken lebe kesibuken doni, labo lit tampukna, labo lit liasna. Ula min kita lupa ersembah man Dibata. Harga gelarna i bas geluhta, ulanai min rusursa si la njabapta, sibuk sangana. Ulanai dage pedeka-deka, I rumah Dibata nari. Tandana Tuhan erlebuh guna kita ersembah. Nina Tuhan, "Mari anakku, ula nari pedekah-dekah. Tadingken kerina kesibukenndu guna reh ku rumahNa si badia." Ulanai dage pedekah-dekah. Ulanai dage pekula-kula, dahilah ia. Begiken pendilona. Labo pepagi sungkuni kerna mbue harta doni, erpintua sencari la lit salahna bas pertibi, tapi ula lupa ngelai juma si mada doni. Ula ipagi tempa-tempa, lanai bo lias wari-wari, gelah ula min sempat daran ngayaki si man tadingenken, ia lo tading si man baba. Anan mehuli rasa kulangkah i bas doni, e me pepagi si nigar-gari. Gelah ula min sempat daran ngayaki si man tadingenken, ia lo tading si man baba. Terbegi sora lonceng. Terpuji Tuhan, arah persembahan pujin i bas tim lonceng gereja. Genduari kekelengen Tuhan, mari sipesikap dirita guna nehken persembahan pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahan pengataken bujurta, ibuat i bas Kitab Masmur 50 ayat 14, bagenda nina, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahan man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 404, nomor 242, bait 1 ras seterusna. Kita kiah ukurna kerinana ras leket enda bas ingetenna kerna wari Paskah, wari kemenangen, wari kekeken Tuhan Jesus, ras endalah terus ibabana seh umur geluhna, meriah ukur anak-anak kami kerinana. Bage pe itotoken kami Tuhan, rencana ngapuli keluarga pertua kami Bapa Giani Sembiring, si lakoken kami i bas wari Rabu kari. Enda pe harapan kami kerina kami banci hadir guna ncidahken ikut kepate nandangi kekelengen kami enda, ras nehken kata apul-apul, kata pergegeh bas Tuhan nari, segelah pe tambah semangat pertua ras keluarga i bas ndalani kegeluhenna. Ras dungkenca kari kami kebaktian Bapa, ilakoken kami me pengendesen kerna bagian si enggo ipepulung kami, tanda kami ikut mendukung anak-anak kami si paksana genduari enda lit i bas situasi kondisi lit sangana sakit pinakit ngerim-rim daging kulana, si tergabung i bas Yayasan Kanker Anak Indonesia. E maka hadir me sekalenda kari kekelengen kami enda, iaturken kami me kari acara, maka Tuhan si masu-masu gelah kerina perdalanen acara pe kari erdalan alu mehuli, ras puji Tuhan, kataken kami, nandangi kerina anak-anakndu si enggo ikut muat bagin, pepulung dana si ibutuhken. Harapan kami, Tuhan, enda berguna nandangi yayasan enda, ras kai si enggo ibereken kami, itambah-tambahken Tuhan bas kegeluhen kami. Bage pertoto ka terus kami, Tuhan, nandangi bangsa ras negara kami. Tuhan si masu-masu pemimpin kami, mulai kin i bas tingkat tertinggi, bas pusat nari, seh ku daerah-daerah. Mulai kin presiden kami, bage pe wakil presiden kami, kerina menteri-menterina, kerina kepala-kepala daerah, pejabat-pejabat negara, Tuhan, ajarindu ia tetap menghidupi panggilan dan semua yang sudah dinyatakannya. Sehingga harapan kami, Tuhan, banci ibabaina kami rakyat Indonesia hidup damai, hidup makmur, hidup sentosa, perbahan mehuli kerina perbahanen para pemimpin-pemimpin negara kami si benar idalankenna, sehingga bangsa Indonesia boleh menjadi berkat bagi bangsa-bangsa yang lain. Bage pe keadaan doni enda pe tetap itotoken kami man bandu, gelah pe negara-negara si bertikai paksa enda, si sangana perang paksa enda antar negara, bahkan ada juga perang saudara, bahkan banyak sekali kekacauan-kekacauan terjadi. Tuhan, mekuah atendu, ajarindu kami kerinana, segelah la egois i bas ndalani kegeluhen enda, tapi iukuri kami si benar, si mehuli, kai si ngena ate Tuhan, ras endalah si idalanken kami, segelah tercipta perdamaian i tengah-tengah kerina bangsa-bangsa, keadaan doni pe semakin baik tambah hari. E maka Tuhan, kondisi doni enda pe iendesken kami ku bas tanNdu saja. Bujur Tuhan, enggo ka ndai ipepulung kami persembahan kami, Kam si masu-masusa, jadi hal si berguna nandangi gerejaNdu, rikut ras kerina anak-anakNdu si enggo mereken persepuluhan, pengataken bujur, Tuhan si masu-masusa, sehat mejuah-juah kami kerina, tambah-tambahindu rejeki kami, pasu-pasundu usaha kami, gelah arah si e pe erbeluhna kami mere man bandu Tuhan kami. Enda Tuhan, syafaat kami, melala ate kami ipindo kami, tapi kerina enda tetaplah peraten Tuhan si terjadi, ras ampunindu kami bas salah dosa kami, gelah layak kami ngendesken kerina si jadi pengharapen kami enda, ras itutup kami i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan si mada kegeluhen kami. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Sope denga silanjutken kegeluhenta i bas wari Paskah enda, mari sibahan perpadanenta man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa. KekekenNa mereken kegeluhen si mbaru, ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta ngaloisa? Kristus menang, aku pe menang. Kekeken Kristus njamini kita, gelah metunggung i adep-adepen Dibata, janah metunggung ndahiken dahin Tuhan, jadi perberita si meriah ku sekelewetta. Uga dage ninta? Sipepaguhi perpadanenta arah ende-enden i bas Kitab Ende-enden nomor 206, bait 1 ras si peduaken. Mari ertoto kita bagi enggo iajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu arus erpalasken keleng ate. Bagi Kristus enggo engkelengi kam. Bengketlah ku bas doni enda, beritakenlah kekeken Kristus seh ku tampuk doni enda, guna si alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Man bandu pandita kami ras Banci.